Guys, tadi kita dari pameran loh guys. Seru banget guys, ada mainan macam-macam ya. Cici cerita deh. Dari sini saya beli sekarang kita akan baju. Ini bukanya dari sini. Sekarang kita bakalan buka. Wow. Ini bentukannya. Ih lucu banget. Warnanya merah nyala, pink nyala gitu ya. Wih, itu katanya kalau nggak habis tinggal diputar lagi katanya. Lucu ya guys ya mainannya ya. Itu mainan apa? Permen. Ini permen. Oh permen. Katanya tadi kayak lipstick. Wow, ternyata benar ya. Iya loh guys, Iya. warnanya pink. Sebenarnya saya kira di sini kayak ada digigit, kayak apa namanya itu lipstick pada umumnya. Ternyata, Hasilnya kayak begini. ini lebih dekat guys. Tapi Tangannya ini masuk ya, kayak guys. rujak. Bapaknya. Gitu guys. Keren ya guys. Susah. Bisa dibuka sih. Pakai gunting itu ada gunting. Enggak mau. Itu ada gunting pink. Enggak. Keren guys. Nah, Wih, aja. banget. Jadi, Baru pertama kali lihat guys. Itu kayak jempol. Tangannya bisa dimasukin. rasanya enak. Ya. Rasanya kayak Gitu, blueberry guys. strawberry. Wow. Coba papa, coba kali. Wih. Wow. Keren guys. Enggak. Deket banget guys. Merah banget ya guys. Cici ngomong apa lagi kan? Jadi segitu aja guys. Bye bye. Saya Bye-bye. mau buang siapa dulu. Yes.